Sakni langmano banchiri na bagwi lahar ganao hachwk eba bolongrok ni mui kwthwng Moya rok phalna bagwi achuk tonglame jago tongkosong tongnai lukurok.tamo hinba khetoni mui kwthwng thai kwthwng rok no hathi nukhor nani teikisa jora nangkho aboni bagwi Moya phalmani bisingtwi sakni langmano banchiri nani bagwi chaitogui tonglayo abohai no saka khoroksa sikla.abohai mangpili telamora amchaini hachwk thangwi Assam to Agartala lahar ni 35 mile amchayo Telemora amsaini teikisa haksalo Assam Agartala lahar ni 35 amsaibo aro jagao thangoi nugui mankha kwbangma Tripura Bolongni lukurok dalbidal Bolongni mui kwthwng tei thai kwthwng tei anaros kahai twiwi achuklaijak phalai manano khanai wansuk mungni bisingtwi borokni Assam amsukno je o lama twi yakaba je o lamani simi thanglaisu khlainai tei lori malkhungrok chalogui tei beraimungni nokharnai rok alama simi thangfuru borokni mui kwthwng tei thai kwthwng rok paijaknani abohai nang borokni wansukmung aboni yagulo khoknui rang manma bai nogo kifli thanglaijao tongkosong lukurok aboni bisingo borok bai kok salaimani yagulo saimanmani kok borokni ajimungni bisingtwi rang phaimani abo ongkha kheto khlaiwi je rang manmani abo simino phiaba tak khetoni mui kwthwng thai kwthwng rok hathio nukhanani jora nyakhoni bagwi bolongni Moya phalai nukhung cholirna nangjao hwnwi saka এখন বাড়ি পৌঁছাইছে 11:30 আমরা কত কিলোমিটার ভিতরে গেছে কইতে পারেন না তো কত কিলোমিটার এমনে 2 কিলোমিটার হইব 2-3 কিলোমিটার হইব ডেলি এমন যাওয়ার লাগে ও বাড়িঘর সামনে পাই না তো ভাই এটা কালকে বিক্রি করেন যেত না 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 কালকে তো ওই নষ্ট হয়ে যায় আর কি ডেলি বিক্রি করেন লাগে পুরানো লেগ কিনে না তো মানছে একদিনে কয়টা আনতে পারে এরকম এইটা আমরা দুইজন বেশি আজকে অদূর পাইছি bolong bisini Moya ni simi chengei mui kwthwng tei thai kwthwng rok phalmani bisingtwi no Tripura Bolongni lukurok banchiri tongnani nangjao Biri report Kokkhorang